tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie oleme saatejuht Kairi. Ja Sandra, antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame aru saada, kuidas nende inimeste kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Ja täpselt nii, täna on meid ees ootamas üks väga humorikas saade. Meil on külas näitleja. Ja muusik. Ja isa. Ja tuleb välja, et hobikorras mahla ekspert. Teab kõige paremaid, mitte presse. Blendereid, vaid presse. Pange käed kokku, tehke kõvasti hääl. Tere tulema saatesse, Juss Haasma! Sportland, Be First podcast. No meie kukimuki on ikka kõige nunnum ja tema ei ammusta küll mitte kedagi ja siis ma tunnikese aja pärast veendusin, et ta ikka ammustab küll. Et mis on olnud need hetked, kus sa oled tunnud, et sa ei taha teha näitleja tööd? Mul oli lapsepõlves pea nagu viinamarja kobar ja kui oli vaja traumapunkti jälle minna, siis juba arstitädid ütlesid, tere Jussi, et sa oled jälle siin nii tore. No mis asja sa tegid siis? Siin näha. Sportland, Be First podcast. Tere, rõõm. Said aru, sa küsisid enne, et mis sa alguses ütlema pead, mille sa tere pead ütlema. Sa vist nagu, said päris hästi selle esimese asjaga hakkama. Jaa, kui tere öeldakse, siis viisakas on alati terele vastata ka terega, et jah. Väga edukalt sooritatud esimene ülesanne, aga sellega esimesed ülesanded ei piirdu, sest ma ei tea just, kas sa oled kuulanud meie podcast, aga me alustame alati sükse mängukesega. Oi kui tore! Mul mängud meeldivad. Et me küsime siis sinu esimeste kohta. Meie alustame lauset ja sina lõpetad. Kontroll, fakte kontrolli ma ei hakka, nii et selles mõttes sa võid... See on sinu vastused. Selge. Aga lihtsalt tea, et kõik, mis sa ütled, et see... Võibolla meie ei kontrolli, aga on kuulajad, kes lähevad kontrollivad. Ja see on igavesti internetis. Kas see on täpselt? Oli ikkagi see aasta, see kuupäev, millal Jussi ütles, et ta tegi oma esimese filmi rolli. Kas see oli juba kohe küsimus? See oli küsimus. Siis esimene filmi roll. Minu esimene filmi roll võib olla sellisest filmist Jan Uuspõld läheb Tartusse. Aasta võib siis olla 2006. Ja ma mängisin seal sõduripoissi. Kuidas sa sinna said üldse? Kutsuti. Kas nii lihtsalt käibki Eesti filmi teostus lihtsalt? Miks keegi mind ei kutsu? No filmis reeglina tuleb läbida casting või mingi kadalip, nii et siin soosivad need inimesed või need inimesed, kes näevad siin või et sa sobid nende, ütleme, vaadetega ja kamerapildiga ja kõige muuga. Ja. No aga nemad ikkagi kutsuvad sind? Jaa. Sa pead ennast kuugi panema siis kirja selleks või et... Ei, sa ei pea ennast kirja võibolla panema, vaid filmi puhul on tavaliselt niimoodi, et sinuga võetakse ühendust, lepitakse kokku kellaaeg ja kohtumispaik, siis seejärel sa pead kas midagi ettevalmistama või mitte, sa lähed sinna kohale, teed kaamera ees mingi proovigi klipi või mingi asja näitad ennast kuidagi kaamerale ja siis juba teised inimesed otsustavad sinu karjääri üle. No aga ma mõtlen selles mõttes, et kui sa oled näitlejaks õppima, on ju? Siis või sa oled juba nagu tegutsev näitleja, kas sa pead ennast kuhugi panema justkui nagu mingi andmebaasi kirja, et mina olen valmis tulema erinevatesse filmidesse või siis erinevad inimesed, kes tegelevad filmide kästimisega, nad siis vaatavadki, okei, seal Ugalas on see noor Juss Haasma, lähenema talle. Kuidas see käib? See sõltub, ma arvan, et see sõltub väga mitmetest nagu asjaoludest, et kindlasti kui sa alustad näitleja karjääri, on seda võibolla raskem, et on režissööre, ma arvan, kes lähevad võibolla lavakunsti kooli, neil on vaja noort, võibolla veel puutumata verd või on inimesi, kes juba teavad väga täpselt, keda nad oma filmi tahavad või ootavad, on eelnevate mingite filmi või lavastuste rollide põhjal juba pälvinud tema, ütleme, heaks kiidu, siis nimetame nii ja teavad juba, mille järgi kuhu kutsuda või mis, aga seal on mitu eri tahku ja mitu eri varianti ja mingi andmebaas peab olema, kus mingigi info näitleja kohta võiks olla ja selleks on Eesti näitlejate liit, ja, mille hulka ma kuulan. Nii et Sandra pane ennast kirja. Ma ei ole, ma ei, aga kas sinna saab tavainimene või? Minul on lihtsalt suur unistus, mina tahan kunagi filmis osaleda.
aga elu on näidanud ka ja seda. Mitte ainult osaleda, ma tahaks näida. Aga elu on näidanud seda, kui see sind kuidagi lohutab, siis see ei pea olema näitleja taustaga inimene ilm tingimata selleks, et filmi roll saada, vaid seal võib olla väga, väga muid, on saanud ka teisi inimesi filmi või filmindusse pääsenud hoopis läbi teise eluvaldkonna lihtsalt. Nad on sellest võib-olla unistanud sellel nimel tööd või usaldanud kuidagi ise ennast ja leidnud kaamerapildi ja kaamerapilt on armunud nende talenti või vastupidi ja saab igat moodi. Ja. No selge. Ma siis manipuleerin edasi. Flirdi nende kaameratega, kui kaamerad armuvad sinusse, siis läheb. Aga mina võtan siin kohal meie järgmist esimese küsimuse. Esimene kord, kui tundsid, et vajad abi? No abi, ma arvan, et me kõik oleme olnud abivajaja rollis. Kuna meil on siin stuudios veel lisaks toredatele ja veetlevatele ütleme siis küsijatele või intervjueerijatele on meil siin üks koer, siis ma võibolla lähen kohe sinna, et ma mäletan, et ma olin ikka abi ja vaja rollis ikka juba esimeses lapsepõlve päevadel, et minul on olnud koertega nüüd väga, väga tore suhe, et ma lapsepõlves olin selline vahva lokisjuustega jõsikene, kes oli lasteajakasvatajate lemmik ja lasteajakasvatajad mulle siia maani helistavad ja olen ikka nende väike jõsikene, siis ma käisin vahepeal lasteajakasvatajatel külas, aga kelle lemmik ma veel olin seal katuse pappi tänaval, kus me elasime, oli muidugi kõikide tänavate koerte lemmik ja see ei tähenda nüüd seda, et me kõik jooksime ja ma viskasin neile palli ja nad armsalt tõid mulle selle palli tagasi, vaid neil meeldis hirmsasti mind pureda. Ja puresid ka need koerad, kelle peremees ikkagi julges mulle väita või minu vanematele, et no meie kukimuki on ikka kõige nunnum ja temagi ei ammusta küll mitte kedagi ja siis ma tunnikise aja pärast veendusin, et ta ikka ammustab küll. Ja sealt sain ma mingi, ma ei tea, kas trauma on nüüd õige sõna, aga nad hakkasid tajuma minu hirmu nende suhtes ja koerad ju selle suhtes on kohe tunnevad selle ära, et ja siis ma, nii kui koerad mind nägid juba, kes on jänes ja loodus tegi omad korrektuurid, aga see kandus mulle nii pikalt edasi, mul oli koerte suhtes, ma mäletan meeletu hirm veel siin, ma ei tea mis aastani, kuni ma siis suutsin sellele hirmule mingit vastu kuidagi vastu hakata võitlema võibolla ja siis kadus see kuidagi ära ja olen koerte nagu sõber, et ma ei tea, kas see nüüd on esimene kord, kui ma abi vajasin, aga ma mäletan, et ema isa poole pöördusin küll ütlesin, et koerad kõik ammustavad mind ja aga neid abi vajamise hetki, kui me räägime võibolla hoopis teistest asjadest, neid on olnud loomulikult palju ja erinevaid, et abi vajaja rollis, no lapsena ma olin ka selline väga, väga tragi ja igale poole actionitesse ja seiklustesse oli mul vaja pea ees sukelduda ja pärast hiljem nagu tegeleda analüüsi või järeldustega, et kas see oli hea mõte ja analüüsi võime mul, noh, kujunes välja hiljem, et minuga ikkagi juhtus ka igasugusi asju, et küll oli vaja Jussi viia tihti õmblema ja peapõrutuste ja mingite muude asjadega oli vaja kooli vaja kiirabi kutsuda ja olin ka abivajaja rollis kindlasti, et ma mäletan, et mul, noh, isa on mul öelnud, et mul oli lapsepõlves pea nagu viinamarja kobar ja kui oli vaja traumapunkti jälle minna, siis juba arstitädid ütlesid, tere Jussi, et sa oled jälle siin nii tore. No mis asja sa tegid siis? Siin näha. No need olid actioni juurde käib ja ma kuidagi olin selline eestvedaja ja adrenaliinisõltlane juba noores eas ja siis igasugusi vahvaid asju juhtus nii jääpurikate alla viskamistega kui ise kuskil tronimiste ja turnimustega ja nii edasi, aga nüüd kuidagi edasi, elus pidi edasi, kandusid juba teemad võibolla ütleme, mitte lihtsalt enam füüsilistele koeraammustustele või õmblustele, kuigi neid on ka hiljem elus tulnud, et aga vaimselt on küll olnud ka selliseid, jah, kus sa tunned, et kuule, et ma olen kuskil endaga kinni ja mingis halvas kohas, võt siit on mul vaja abi, et või kuidagi neid päevi või olukordi on olnud elus ka vaja. Aga kas sa mäletad seda hetke, kus sa tundsid, et sa vajad esimest korda vaimselt abi? Mäletan küll jaa. Lavakunsti kooli esimene kursus oli minu jaoks raske, vaimselt väga raske, et kuidagi kõigega kohaneda,
meeletu pinge, meeletu töökoormus ja mul kadus ise enda, ütleme sellist, ütleme, ma ei tea, kas tahan minnast kiita tulla, aga mingi annete või enesekindlusega kadus mingi kontakt ära ja kadus ära sisemine motivatsioon, mingi jõud. Et ma nagu ei soovinud, ei tahnud ennast näidata. Ja? Ja mul tekis see vastuolu tekis veel nii tugev, et ma ei tahnudki. Et ma läksin kuidagi maailmaga nii konflikti või mingis pahase kohta ja umbes nagu tahtsingi seal olla. Ja? Ja kui ma olin seal ikka piisavalt palju olnud või kaua, siis mingi, et ma tundsin, et selleks, et tahaks kooli jätkata ja kuidagi ree peale saada, siis oli jah vaja kuskilt väga, väga mustas kohast hakata nagu välja ronima. Ja? Milles see täpsemalt väljendus? Kas sa, noh, inimestel see väljendub erinevatest asjadest, et mõned tõmbavad hästi endasse ja ma ei tea, ei võta kõnesid vastu, väldivad kontakte. Mis asjad need olid, mida sina tegid? Mina, noh, lühidalt kokkuvõttes ma võin öelda seda, et ma hakkasin ennast lihtsalt hävitama. Ja. Et, mis see tähendab, millega? Alkohol, nikotiin, aga hävitasin ka üksi ennast. Nende mõtetega, millega ma nagu umikus olin. Sealt võibolla siis tekis nagu ütleme, kuna olin noor poiss ja ei tahnud kuidagi, ei saanud täpselt aru, mis minu sees veel toimub, miks see kõik nii on, ei osanud rääkida veel oma mõtetest, ei osanud, ma hästi peitsin ja tegin ennast nagu meelega eraklikuks ka, ja. Et ja siis läksidki ise endaga kuskil ummikusse ja siis oli hästi lihtne oligi saada kuidagi leevendust alkoholist, mis sellise ütleme negatiivse oleku asendaks korra nagu heaoluga, kuni selle hetkeni, kuni siis ütleme joove oli mööda läinud. Ja. Aga seal tekiski nagu mingi psühholoogiline sõltuvus, et nagu, et kas see nii on või mitte, siis mingit said nagu kõigele stopi, näed siit enam see edasi saa ja siis tuli hakata seda kõike nagu välja endast peksma, et kas toona ma ei osanud ka kusagilt nagu abi paluda või otsida või kui ma kuskil käisin, tagantjärjel ma käisin kuskil valedes kohtades ja et sealt ma nagu ei leidnud, aga seal ma mäetan, et ma leidsin vastuse peeglist, ja, mis oli endaga nüüd tore arusaam või sa nägid seal järsku seda reaalsust, sest nüüd depressioonid ja mingid asjad ise endaga, see on, ta võib olla nii tugev nii tugev laeng, mis sul kahe kõrvade vahele tuleb, et sul kaab reaalsusega kontakt ära ja, või kuidagi niukse heaolu või laheda positiivse elu kergusega, et kõik muutub hästi raskeks ja ma kuidagi sain tükku või pidasin igati loogilikuks, et see nüüd nii ongi ja nii see jääbki, aga ei, see oli illusioon ja see illusioon see tuli endast välja peksta ja. Kuidas sa täna sellel olukorral oleksid lähenenud, et nüüd kui teadmiste pagas on natukene suuremad, sa ütlesid, et praegu sa otsisid võibolla valedest kohtadest abi, et kuidas sa täna lahendaksid seda olukorda? No, oles nüüd, ütleme, natukene teadlikumas. Seal on hästi lihtne on jääda mingitesse mustertesse kinni. Võibolla Eesti mees, võibolla ka Eesti naisterahvas on selline, et kellel endal mingi mure koormad, siis ta ongi, tahab olla natukene aega üksi. Ja küll ma jõuan selle kuidagi jõuga endast välja kuidagi pressida või küll see läheb üle. Ja, aga samas see protsess võib sul venida ja selle aja jooksul sa võid tõmmata endale hoopis veel mingi teisi negatiivsed asju ligi, mis võibolla teevad sul sinna pääsede kuidagi raskemaks, et mina julgustan küll inimesi abi leidma siis kellegi nagu ütleme oma tutvusringkonnast või sõprusringkonnast nagu väljaspoolt, kes on selline hea neutraalne inimene ja ma mäletan, kui ma neid otsusi olen nagu elus teinud, et näed, et ma lähen pöördun või vähemalt kuulan, et kus ma omadega olen või mis ma saan paremini teha, siis see neutraalne inimese poole pöördumine, see tekitab sul juba hea tundena. Et sa kuidagi oma egoga saad sellise hea kontakti, ma teen ise enda pärast midagi nüüd. Et ma julgen ise sammu otsida, mitte ma ei otsi oma lahendusel probleemi kuskilt väljast või sõltu kelleski teisest, vaid ma lähen nüüd ise endale, vaatan, kus ma oma mõtetega olen ja mind aitab keegi neutraalne inimene minu kuskilt sõprusrindkonnas süsteemist väljas. Ja seal on nagu tegelikult hästi palju kergust ja lahendusi. Seal
minul on läinud seal nagu elu nii, et ah soo, niimoodi saab mõelda või et näed sellele ära reageeri või... Et tihti lugu nendes olukordades ongi see, et me tahame sõltuda jube palju mingitest välistest asjadest. Kui see ei tee nii või mul tööle hästi lähe, siis ma olen umbes selline. See ei saa olla nii, et sa pead ise enda saama kuidagi niimoodi toimima, et see kõik väline sinuni jõuaks. On vist minu niuke, mõna, mis ma olen nagu sellel teekonnal õppinud. Ja. Kui meil on mõni meesterahvas, kes kuuleb ja mõtleb, et on, ei, ma olengi Eesti mees, ma saangi ise hakkama, siis mis sa talle soovitaksid, et see esimene samm ikkagi teha neutraalse inimese poole? No, mina julgustan ja julgustan ka siis, kui sa tunned, et mul on kõik hästi või fine. Sest ma tean ka inimesi, kes manavad endale keep smilingu sellise maski pähe ette ja arvavad, et see ongi minu nagu hea, aga samas nende plaastrite all, mis ta selle alla on peitnud, seal on hoopis segadus. Et see on võibolla eestlasele selline hästi omane ja lihtne kerge muster on see, et kuidas sul läheb, mul läheb hästi, aha, ja that's it, et ei hakkaks üldse mingit teemasi lahkama ja segama ja võibolla ei tahagi lahata ja segada, sest osad inimesed võibolla oskavad neid sinu vastu üldse ära kasutada ja oi, mis siis saab, kui see veel kuuleb vale häbi hirmud, oh, kes selle kõigega võitsib nagu tegeleda, et inimene, kes neutraalsest soonist on nagu väljas, mina julgustan ka neid inimesi siis, kui tunnevad, et oh, mul on kõik hästi, aga ma tahaks saada sellele kinnitust või kuidas olla veel parem, nii et see ei ole üldse häbi asi, mida mina häbenesin, ma arvan, mingitel aegadel, et oh, murega kuhugi kellegi juurde pöörduma, et äkki ma olen kuskil, ma ei tea, mis. Ei ole, kõikidele asjadele on lahendus ka vaimse tervise ja mingite ärevuste probleemidele. Me kindlasti räägime vaimsest tervisest pärast natuke ka põhjalikumalt, aga ennest, kui ma lähen järgmise küsimuse juurde, siis ma lihtsalt, ma ei tea, kas sa saad sellele vastata, aastate, et nii mitu aastat vastusena, et kui kaua sul võttis aega, et saada sellest vale häbist üle ja öelda ise endale, et jõp, see on tegelikult täiesti okei, et ma näiteks lähen psühholoogi juurde. Ma ei oska nagu aastate, ma ei oska mingit, ma ei ole peast teinud kalkulatsioone või pidanud mingit tabelit, et oh, kus mul on nii või naa, et aga tagantjärgel mõeldes ma nagu analüüsin seda küll, et oh, et näed, võt sealt läks, hakkas minema, elus juhtusid mingid niuksed olukorrad tulid vahele, siis tulid veel need raskused võibolla juurde ja lihtsalt kõike tuli ühe või mingi väga lühikese aja jooksul lihtsalt liiga palju, millega sa ei suutnud toime nagu tulla. Ja sellel järgnes siis mingi, ütleme, leina või mingi raskuse periood, et neid asju ma olen küll vaadanud tagantjärgi, et oh, kuule, see oli ikka 3-4 kuud sai ikka endaga jälle tehtud tööd või kuskil väga mustas kohast välja madistatud ennast ja millele on järgnenud nagu see periood, kus oh, ma enam ei mõtle selle peale või ma olen nagu, võt, näed, nüüd ma olen nii kihtis kohas, aga ma oskan tagantjärgi jah, seda võibolla analüüsid või mõtestada, et et ma nii ei oska öelda jah, et kus see piir on, et millal ma jõudsin psühholoogini või millal elu viis mind psühholoogiline. Et. No aga see on kindlasti väga uhke saavutus, et sa sinna oled jõudnud. Räägime sinu esimesest, siis sellest esimesest korrast, kui sa tõesti tundsid endale uhkust. Üleüldiselt on mul selle tundega on niuke, ma olen hoidnud, ma katsun vist hoida madalat profiili. Ma arvan, et aga ma, mul on, no, mul on täna fänklubi on, et mul kohal ja seal ja see fänklubi on mind varsti 12 aastat toetanud, ütleme siis nii ja toetub edaspidi, et Mia sünd on küll, ma arvan, see, kus nagu tundsid, et okei, nüüd on elu muutunud, ja. Et nüüd läheb natukene, nüüd hakkab peab just hakkama natukene nüüd teistmoodi mõtlema. Uhke, ütleme nüüd, no ütleme elulises, jah, mõttes, ja kindlasti modli sünd, aga karjääri või töö mõttes ma mäletan, mille üle ma olin väga uhke, oli, või tundsin head meelt, on, kui ma läksin Ugala teatrisse tööle ja olin selle aasta aega tööl, siis Ugala publik valis mu parimaks meesnäitlejaks. Ma tundsin, et selle tööka aasta ja kifti aasta lõpetuseks selline preemia saada, see oli niuke, yes, mõnus tunne. Ja. Aga neid rolle, tööd ja tegemisi, saavutusi, mida tagantjärele mõelda, et kuule vau, kus sai tehtud ja kiftilt tehtud,
ma ei tea, kas uhke on jälle õige sõna, mulle meeldi uhkustada, aga ma tunnen, et kuule jest, ma andsin endast parima, ma olin tubli. Ma võimaldan endale selle eest hea päeva prae. Või midagi muud toredat, et niuksid asju küll, mille üle nagu, ma ei tea, kas uhkust tundan õige sõna, aga tagantjärel mujata ja öelda ise endaga, kuule, fine, jumala kift, rahu, see on mõnus tunne, jah. Ja see on nagu tõlgendamise küsimus, et vahet jälle, kas ole uhke, lüüa rusikaga vastu rinda, tunda uhkust, ja, kiita ja, ennast. Ja, et... ja, on küll, jah. On jah. Või et... öelda lihtsalt, et võt, see on mõnus tunne. Ja. Ja. Hästi tehtud. On küll, mõnuseid tunde asju on küll olnud elus palju. Või nii? Ja. Seda peab tegema. Ka, seda peab tegema ise endale. Ja, on küll. Ise ennast tuleb kiita ja paid ja seda kiidusõna ja häda sõnadega on teine kord eestlane ikkagi võrdlemisi kidakeelne. Et siis ei tohi unustada ära seda, et ma ei oota mitte teistelt kiidusõnu, vaid ma kiidan ise ennast nii palju, kuni ma nendel teistelt inimestelt hakkan kiidusõnu saama. Väga õige strateegia. Me järgmise küsimuse konteksti juba natukene puudutasime, aga esimene laps. Nii, esimene laps istub seal, Mia. Ja kuidas oli siis see tunne, kui sa said nüüd siis isaks? Ei, no loomulikult emotsionaalne, vaatamata sellel, noh, ja minu näol oli tegemist ikkagi noore, väga noore isaga ja mul... Kui vanas olid siis? Mina hakkasin saama 25. Mm-hmm. Ja aga mulle see nooruslikus... Miaga või lastega kuidagi väga meeldiv, esiteks nad hoiavad minu nagu lapsemeelsust elus ja läbi selle ma jõuan kuidagi nendeni ja teiseks või paremini ja see on midagi nii kifti ja siirast, et ja miuksiga on igasuguse asju ja trikke tehtud ja me eile veetsime aga kifti päeva koos ja siis läksime koos magama, aga ma seda ei saa rääkima, mis rääkida enne magama minekut tegime. Aga ei, juks on lae kamba jõmm ja teistmoodi ei kujuta ette. Mida kõige rohkem isadus õpetanud on täna? Tasakaalu, rahu, kannatlikus, disipliini. Ega seda kõike nagu õpibki ja kuna lapsed arenevad ja kasvavad ja siis loodetavasti kasvad ise ja arened ka, et koos kasvamine ja lapsed õpetavad hästi palju mind. Et see on selline vastastikune protsess ja et ma ei tea, mis nüüd kõige rohkem on õpetanud. Võibolla mul on nagu see, et me teeme hästi palju asju, mis on võibolla sellised poisilikud või kutilikud või. Ja mis ei ole kindlasti ette, sest ma näen, et Mial ja Madil ole selline, kuidas ma ütlen, kutiveri jookseb ka ja need mängud kõik, mis me teeme või see aeg ja meie need asjad, need on küll kirjeldamatult kiftid või lahedad, et aga Mial mulle paar korda on küll, et kuule isi, ma nii pois ma küll ei ole, et jah, ma unustan teine kord, olen ära unustanud jah, et plikade näol on ikka tegemist printsessidega, mis ei välista seda, et mind ei ole ka kuskil nukumaja kõrval nähtud mängimas nukukestega või aga jah, võibolla ma kui printsessi mänge viitsin vähem mängida. Et. Ma olen, et Daniel Levi tõmbas endale Elsa kostüümi selga, et sul seda ei ole ette tulnud veel? Ma olen tõmmanud... Seda ma tahaks näha. Ma olen tõmmanud Õrna Saare naise kostüümi selga ja olen jäänud ikkagi kodumaiste juurde, et seda ma olen teinud küll, ma arvan, et ka vist laste juures olek teil kummaliste asjaoludel sunnil, aga ärme võibolla sellest täpsemalt aga räägime sellest, mis on esimene asi, mida sa hommikuti teed? Hommikuti, vaata, see oleneb mingist eluperioodist ja asjast, aga mis ma võtsin endale taas sügisesse menüüsse ja mida ma soovitan inimestele, mida ma julgustan. Ja ma pakun selleri mahl. Täpselt. No nii. Ma ei teadnud seda, ausalt. Ja, no, et see, ja mis ta siis teeb? Et ma mäletan, kui ma esimest korda nagu tutvustati selleri mahle, ma proovisin seda juua, see...
see maitses kuidagi nii, nagu keegi on seda umbes kas söönud juba või ta ei olnud midagi nagu meeldivat, aga mis ma tajusin ise endas, et tegelikult on ju tohutu toksiinide ja hästi jõu ja energiarikas nagu asi. Et mul vähenes kohvi joomise tarbimisharjumus. Ma sain selleri mahlast tohutu üksid kickstarti juba päeva alguses. Ja selleri mahla mina soovitan inimestel juba esimese asjana enne igasugust hommikusööki, hommikukohvi, hommikupudru. Et hommikul, kui märkan üles, ma pressin endale selleri mahla, joon selle ära ja siis ma vaatan, mis toimub. Siis on alles kohvi ja värk ja televiisor ja vaatab, aga see oleneb jällegi, milline elutempo või täna me hommikul ei jõudnud, me märksime Miaga üles ja vaatasime natuke YouTube ja siis juba jooksime raadiosse. Ma ikka saan igalt poolt seda selleri mahla promo ja seda vaibsi, ma vist ikka pean ka selle asja ära proovima. Proovi, mina julgustan, et esimeste päevadel sa võibolla ei taju seda selle joogi toimeainet, aga see, selt, kui sa seda jätkusuutlikult teed nagu igapäevaselt, siis sa saad aru, mis sul vajab. Minul ei ole vaja, ütleme, kui ma alustan hommikud selleri mahla, aga kolmandal neljandal päeval, mul ei ole raskusi ärkamisega, sest selleri mahla äratab mu üles, siis mul on aega kohvi juua ja ma ei sõltu nendest kohvidest. Osadel inimestel on esimene asja, hommikul on kohe kohvi, enne ma ei hakka üldse kellegi midagi rääkima või tegema või vaatan natukene sotsiaalmeedia kõik läbi, aga see selleri mahl, see tõmbab natuke teistmoodi sul, jah. Mul on see, et ma ei leia sellist normaalses suuruses, mis on see, et mahlapress või? Jaa. Kõik on nagu mingid hullud, kobakad, suured, mul ei meeldi need üldse. Kas nagu selleri mahla lihtsalt poes ei müüda või? Ei, see ikka teed ise ju omis. Jaa, jaa. Või sa ostad poest või? Ei, poest sa sellisel kujul selleri mahla ei saa. No võt. Minu... Kõik ostavad, come on, võtke hukku ennast. Mina, võt see nüüd teine teema, kui me räägime mahladest, siis mida ma tahan poes olevatele mahladele halba reklaami teha, aga need ei ole need mahlad, mis sa saad kodus värske pressitud kujul teha. Need on mahlalaadsed tooted, millel on tore suhkrusisaldus. Mis rohkem, see nüüd on teine asi, et nüüd see värske pressitud mahle või mahlapress, kui see on sul majapidamisse soetatud, siis kindlasti ei ole hommikul selleri mahl see asi, mis mina nagu tarbin. Peedi mahl on super vereringe ja sisemiste ja organid aitab kõik sul asjad jälle parandada. Et mul on väga mitu komponenti seal, kui ma tahan mahlapressi teha ja õun ja apelsin, et kui sa saad neid mahla maitseid nagu proovida kodus, siis on sul võrdusmend nende mahladega, mis sa oled poest võibolla harjunud valmis kujul nii öelda ostma. Et mina, nii palju kui ma olen näinud, on mahlapress juba majapidamistes väga tihe külaline. Et soovitan küll, kui sulle lähedata mahlapressi ostmisel, siis mul sul 2-3 varianti nagu pakkudes. No aga pakku välja. Neid on väiksemates kujudes, on Philipsi omad on ju, mis on sellised munakujulised, kus on üleval toru, kus sa saad visata siis need asjad nagu sisse ja seal see jäätmejaam on siis kuidagi nagu ringikujulisel. Sellel mudelil konkreetselt esineb nüüd tüüp figa. Tüüp viga, see tähendab... Ei oleks sellist vestlust siit oodanud, aga palun jätka. Sest aasta jooksul on mul, ma ei teaks, kahel või kolmel mahlapresseril on ilmunud mingi mootori viga ja sa võid garantiikorras minna neid sinna parandama, siis sa saad jälle hetkeks ajaks selle lahenduse, aga see Philips oma mul lihtsalt meeldis kõige rohkem oma kuidagi kubatuuri poolest, väljanägemise poolest ja kuidagi nüüdki lahe ja lihtne, et kindlasti on neid ka head, aga need on, mahlapressid on teinud tohutu arengu, et nüüd on mul stollari oma vist või? Jah, vist on, jah. Et mahlapress, ta on natuke tüütum, ta on kobakam, tal on oma mingi suur paak ja siis on, et mahlapressiga kaasneb jah natukene see, et seal võib olla ohti on ka minul olnud seda, et sa teed kiiresti oma mahlad valmis, lähed õhtule etendusele ja jõuad koju 2-3 päeva hiljem ja siis sa veendud, et sa ei ole oma mahlapressi pesnud või nõude pesumasinasse jõudnud visata ja siis seal juba kasvab loodus. Et mahlapress tuleb ja soovitan, või on nüüdki nagu hea märkusõna on see, et kohe kui sa oma mahla valmis teinud, see on klaasi sul pandud, siis juba likvideeri kõik süsteemid ära viskada nõude pesumasinasse, et sul oleks hea teha mahlapressi. Aitäh eluliste näidete eest. Ma võin veel rääkida mahlapressist.
selline mees on nagu Jason Vail. Ja Jason Vail on The Juice Master. Sa võid googeldada tema kohta väga palju põnevaid fakte. Ma olen tema retsepti või menüü järgi teinud 3- ja 7-päevase mahla detox nagu kuure. Et sa siis 3 või 7 päeva vastavalt sellele menüüle seal, sa joodki mahlasi. Sa ei tarbi, sa ei söö liha, sa ei söö... Sa seal kõik asjad seal oma valgud, proteiinid, kõik süsivesikud, kõik saad kätte vastavalt selle tema menüüle. Ja need detoksi kuurid on mulle ka mõjunud, nagu ma etan, pole ammu teinud, aga võtab uuesti päevakorda, et need mõjuvad väga hästi. Et sa lähed uinuma, sul ei uinumisega raskusi, sa magad paksu sügavat tund ja kui sul on hommikul äratus, siis sa oled kohe krõpsti üleval. Sul ei ole vaja kohvisi asju, vaid sa saad jälle sealt mahla pressidest nii palju nagu teada, et see Jason Vail on veel selline mees, et minu teada ta saab nüüd varsti juba 60, aga kui sa vaatad tema vanust ja välimust ja väidetavalt on mingi, ma ei tea, kas 15 või 20 aastat juba ainult mahlade peal nagu püsinud, siis ta näeb väga nooruslik, energiline ja kuidagi väga hea välja ka, et nendes värske pressitud mahlades, värskes selles kraamis, seal peitub jah mingi väga-väga suur jõud ja energia. Mul on tunne, et mahlapressi firmad peavad su tööle võtma, sest ma juba hakkasin ka nüüd mõtlema, et kurja, äkki oleks ikka vaja, On. Mahlapress on väga-väga kift asi majapidamisest. Ta nõuab ettevalmistusaega natukene. Mind on tihti nähtud näiteks ikkupilli prismasöistel ajal. Korvis on sellerit kõvasti ja puuvilju. Et seal peab oskama valida ka, mis moodi, nagu kust osta soetada midagi, kust vaja. Et näiteks peedi puhul on oluline märkus see, mida ma kipun ikkagi teistele inimestele jüngritele, mahlapressi jüngritele nagu näitama on see, et kui sa lähed peeti ostma poodi, siis tegelikult peedi kilo on ju mingi 20 senti või 25 senti, et noh, selles sa saad meeletu kogus mahla, kui sa tahad ja see mahl on väga kasulik, peedi mahl on väga hea mahl puhtal kujul, kui sa lisad sinna õuna apelsini ja veel ingverit, saad väga hea energia ja vitamiini ja ma ei tea, mille kõige pommi veel, aga mida peedi puhul tuleb jälgida ja kõikides poodides kogu aeg seda ei ole. Peet peab olema kõva. Peet tuleb korralikult puhtaks pesta, see järel sa viilutatud tükides, kus peet on pehme ja kuivanud, seal sees ei ole mahla. Sa saad seal nii vähe mahla, peet peab olema nagu tugev, kõva ja suur ja neid tükkikesi on juba palju parem nagu sinna mahla pressi viia. Selleri puhul samamoodi. Ma vihkan olukordi, kui ma lähen poodi, ma tahan selleri, mul on vaja selleri mahla ja ma näen, et need selleri varred, mis nad poes seal pakuvad, need on sellised... nõja vanaide niukse kõngus kuidagi sõrme, et sealt seest ei tule mitte midagi, sealt seest ei tule mahla, varred peavad olema paksud jämedad, vaad, siin need on mahlarikad nagu selleri varred. Ja, et see on ühesõnaga põnev teema, millest võiks vestelda tunde, aga räägime võib-olla siis hoopis söömisest ka. Võtame meie esimeste mängu viimase küsimuse ka siin kohal, et sükke cirka 40 minutit hiljem. Esimene eesmärk. Ma arvan, et mind pandi ikkagi eesmärkid, et tagant järel mõeldes, et eesmärk, kas ka mingid koolid kuidagi ära lõpetada ja eesmärkidega kuidagi eesmärkide poole siis nagu pürgida või järgnevate eesmärkidega, aga elu ju nendest kadalippudest ju oma vahel on seotud ja ju nii, nende põhjal ju toimib. Aga eesmärk kui selline üleüldine minu jaoks on see, et olla parem kui eile või midagi õppida igast päevast, olla tänulik ja minna edasi ja olla parem versioon ja esiendust. Ja. Sa enne ütlesid, et sulle pandi ette eesmärgid. Kas need alguse eesmärgid olid siis sellised, mis tulid kuskilt väljaspoolt või? No, võib-olla ma ei pidanud silmas otseselt seda, aga kui sa käid nagu koolis on ja sul on vaja ju kool kuidagi lõpetada, saada okeid hinded, siis need eesmärgid on ju sellised nagu, mis on ju käivad haridussüsteemi juurde, aga neid ma ise ei ole saanud, ei osanud võib-olla algul valida, elu on oma mingid nagu asjad teinud, kuni siis oskasid juba kas siis valida või hinnata, et... Või eesmärk olla kuskil spordivõistlustel parem, trennis käia tublisti või laulda midagi hästi ja teha midagi toredat ja need on kuidagi jah, niimoodi. Kuidas sul praegu selle eesmärkide seadmisega on? Mis on järgmised suured eesmärgid?
mis ma olen võib-olla õppinud, ütleme selle aasta tagasi, taguse mingi ajaga, kus COVID kuidagi viis üksi koju ja õpetas mul seda, kui hästi ma üksi endaga see hetkest nagu läbi sain, kui sul tööd ja kõik asjad nagu kuidagi nagu järsku ära kadusid, siis ma ei saa öelda, et või ma valetaksin, kui ma ütlen, et ma ei sea endale eesmärk, aga ma ei sea mingid ootusi ja lootusi nende eesmärkide kõrvale küll, et äkki hiljem endale teha ootuste ja lootuste suhtes võibolla pettuda või valu või solvuda, et ei, mingid eesmärgid loomulikult on ja mingi siht peab silme ees olema, muidu on selline pea laiali otsas kulg, et eesmärgid on mul küll ja nende poole ma kavatsen liikuda. Kui sa peaksid ühe fookus sõna võtma endale järgmiseks aastaks, siis mis see oleks? Fookus. Ja seda võiks toetada näiteks Saab Fookuse lugu Freedom. No selge, paneks selle mängima siin, aga... Fookus on hea ja fookus ja ma jään selle sõna juurde. See on väga hea sõna. Tuubeltan. Aga esimest mäng see läbi. Jee, kes võitis? Sina, alati sina. Oh yeah! Aga liigume edasi, eestlastel ikka ju meeldib rääkida kõigepealt tööst, et sa õppisid lavakas, sa juba enne mainisid ka, et sinu esimene siis selline töökogemus näitlejana oli Ugalas, kus oli ta aasta aega. Mm-hmm. Kui sa nüüd tagantjärele mõtled, siis kas see oli õige valik minna Viljandisse? Jaa. Kindlasti. Meie lavakunsti kooli lend lõpetas kooli 2008 aastal ja sellel ajal oli teatrit näitlejatest, ma ei saa nüüd öelda, kas ülekoormatud on õige sõna, aga näitlejaid oli rohkem, kui oli võibolla siis, kuidas ma nüüd ütlen, töökohti või võimalusi või. Ja tuli teha mingi valik ja neid valikuid ei olnud meie kursuse lõpus üldse nagu palju, et kuhu minna. Ja mina otsustasin selle asemel, et jääda kuidagi seisma ja ootama või mingile seisvale positsioonile, ma otsustasin sekkuda. Ja Viljandi Ugala teater pakkus mulle nii palju tööd, et ma olen selle aja eest küll väga-väga tänulik. Ja. Et ma sain väga, ja ma läksin ka sinna, ütleme, tööd tegema ise endaga ja siis võtsin kõik vastu, mis Ugala teater mulle pakkus ja ma olen väga-väga tänulik selle ajast küll. Mida üldse näitlejatöö sulle täna kõige rohkem õpetanud on? Väga palju erinevaid asju, mis mulle teatri puhul meeldib, hästi kihvt asi ja sellest ma mäletan, me rääksime Ugala päevil Peeter Konovaloviga, kes on Ugala siiamaani minu teada muusikaline juht, et teatris töödates või teatri tööd tehes ei ole vanuse vahet, mis on hästi kihvt. Et näiteks, kui ma lähen lavastus tegema, ma ei tea, kus on Ülle Kaljuste, kus on, ma ei tea, Kaie Mihkelson, no neid näiteid ma võin sul juua siin erinevaid, kus on minust nooremaid näitlejaid või vanemaid, siis meid seob see üks mäng. Ja see ei küsi vanust. Sest see mäng hoiab kõiki meid ka ju mängulisena või kuidagi hinge nagu noorena, see on, me mängime nagu lasteajas, mängib üks rühm oma mänge õues, nüüd on meil lihtsalt see siin on kuskil teatri saalis ja meil on vaja see tuua publiku ees välja, et minu mõelest see on hästi kift, jah. Sest see liidab kõik inimesi täpselt ühte moodi, seal ei ole vaheti, et oled sa, isegi kui seal on väike laps on seal lavastuses, siis tal on ka osa sellest kogu sellest mänguperest, kõigil on oma roll seal kanda ja et see on minu mõelest hästi kihvt. Ma mäletan, kui me uues teatris tegime etendusi ja seal oli jaakamaid või nooremaid või kus iganes sa teatrites teedi või ja siis tulid mul sõbrad võibolla lavastust vaatama ja ma vestlen seal oma kolleegidega, siis sõbrad tulevad minu juurde, nad lähenevad mulle nii, nagu nad on harjunud lähenema, aga kui mul seal kõrval on, ma ei tea, Raivo E. Tamm või keegi, siis need kohe vaatavad, et oi, temaga peaks kuidagi nagu teist moodi suhtlema või ma ei tea, Ita Everi juubelil esinesin, seal laulsin, Ita mul kõrval, siis järsku inimene ei oska ka, et oh, mis moodi ma pean temaga rääkima, et
mina saan, me saame täpselt samamoodi rääkida, sest meid seob see mäng, et aga seal on ka jälle teine asja on see, et see mäng hakkab alles ka siduma siis need inimesi, kui need inimesed on koos mänginud. Ja. Et siis nad on rohkem teadlikud sinu ja teiste suhtes, et ja teatritöö on ma arvan kihvt ja põnev ja iga lavastus on mulle midagi õpetanud. See ka lavastused, mida oled tahtnud ikka või oled pidanud, ütleme, tegema tohutu tahtejõu meetodiga. Näiteks Ugala päevil ma mäetan etendust Inetu pardipoegi lendav kass jõululavastus, mida me pidime detsembri 6 25 korral mängima ja siis ma mängisin selle Inetu pardipoja, ütleme siis õiget venda parti või ma olin üks partidest seal. Kui see kostüüm juba selga pandis, ma tundsin, siin midagi, loodus on mänginud minu puhul mingit vingerpussi, midagi on kuskil väga kuidagi nihu, ma ei näe, see kift välja, miks ma teen seda, miks, ma ei taha, aga see kõik jälle kuidagi, see kõik nagu õpetas ja ma mäetan peale, see on jah üks teine lugu, aga peale seda laste lavastust oli ka kõigil võimalus vähemalt lastel, kes oli teatrisaali kogunenud tulla, oli ka selline roll, et keegi kehastub jõulu ingliks ja siis tuleb jõuluvana. Ja ma mäetan kadunud ja Arvo Raima tuli minu juurde, ütles, et just saad sa mind asendada jõuluvana tegemisel kahel kolmel korral, et ma nendele kuupäevadel on lihtsalt jõuluvana oodatud mõnetesse teistesse kohtadesse, siis ma ütlesin, et hea küll, ma olen kahel kolmel korral tõesti nõus jõuluvanaks kehastuma, kõigile lastele, kes vaatavad, siis mul on selline võime, eriti vahest, toona oli detsembrikuus, ja siis kui ma järgmine päev läksin stendile, siis ma vaatasin, et püha taevas, ma olen pärjal iga, et etendust olude sunnil, nüüd pean jõuluvana olema, et Arvo kasutas noort näitle hakatist ära ja panin lihtsalt mind sunni tööle, aga see selleks, ma õppisin midagi, võtsin väljakutse vastu. Ja see väljakutse oli nii, et meil oli kaks etendust ja kahe etenduse vahel pidid olema see jõulumees. Ma mäetan, et ma läksin ju jõulumehena sinna ruumi, mul oli üks sadakond last, oli seal jõuluingliga ja ma võitsin kõik lapsed ükshaaval ette, kuulasin nende luuletused, kõik asjad ilusasti ära, soovisin kõigile ilusat, ma ei tea, jõulupüha tegime veel lühiseid fotosi, eraldi fotosi. Ja kui ma läksin siis tagasi nagu krimi ruumis, ma nägin, et teiste minu kogenud kolleegide jõuluvana kostüümid on juba siin varnas ja mul hakkab 15 minuti pärast juba krim, kus ma pean olema jälle see pardipoeg, et mis ma nüüd valesti tegin, et kuidas teised jõuluvanad said vahepeal koju minna jalgu sirutama ja kuidas minuga nii kaua läks või mis ma siis tegin, siis ma sain, ütleme, et kolmas, neljas kord, kui ma siis jõuluvanad tulin, siis ma olin esimene, kes pani need jõuluvana kostüümid, oma jõuluvana kostüümi puhkama ja sain jõusaali minna ja siis teised jõuluvanad küsis minu käest, et kuule just, mis sa tegid, et sa nii kiiresti koju said. Ja seda ma ei ole neile siia nii öelnud. Kas sa tahad seda nüüd teha? Me tegime niimoodi, et kui see sadakond last tuli ruumi, siis mina tulin sisse, jõulumees tuli sisse, ütles, et jõulumehel on nii kiire aeg, et aga laulame kõik koos natukene, hästi natukene püha ööd või mõnda teist jõuluteemalist laulu ja siis jõuluvana juba peab minema teistele jõulupidudele ja jõuluhaldes jagab teile kingitused lahti, mina tänan. Delegeerisid kenasti, Kairi, see oli sinu aasta just. Või eelmise aasta õnnestumine, et oodaga, mitu tükk korraga sul Ugalas siis mängukavas oli? Ugala päevil, oota ma mõtlen, neid aasta jooksul, ma järgmine hooaeg juba mängisin vabakutselisena edasi, aga ma arvan, et ma Ugalas võisin olla selle aasta või teise aasta jooksul kokku seotud 7 lavastusega, kuskil nii, jah. Sest ma pidin sisse õppima veel osad kolleegid, kes läks reisile, kellel sündis perre lisa ja siis olid sunnitud sisse õppima. Ma ajatan, mul oli pörs ja pörsitaris Hilje Mureliga oli üks kift lavastus ja ma pidin sinna sisse õppima. See oli peaosa ja mul anti üles filmitud VHS, et näed just vaata, mis Karol Kunstsel siin teeb. Õppi see sisse, õppi see pähe ja üle on proov.
teeme korra läbi ja õhtul on etendus. Ja pididki kuidagi seda tegema, et ma mäetan, ega mul kõik need tulekud ja minekud, noh, see ei ole, vaat teatriprotsessi ei lavastust ikkagi selleks, et inimesi tundma õppida materjali teksti, selleks on ette nähtud selline minimaalne prooviaeg, prooviperiood on poolteist kuud, aga mul anti jah, mingi 4-5 päeva eelnevast esi etendusest oli, ütleme, möödas ja nüüd näed uus asi tuleb, et seal oli selline, tempo oli taga ja see kõik kuidagi karastas ja õpetas ja. Kuidas sul vabakutselisena on, kas sa nüüd said nendest inetu vardipoja tükkidest ära öelda või Eestis nii päris ikka ei käi, et sa ära ütled asjadest? See sõltub eluperioodist, see sõltub mingist ajast, ka jälle mitmest asjast. Ma ei saa öelda, et hiljem, kui ma vabakutselise teed või alustasin, et mul ei, ma ei oleks kas taga igatsenud ugala päevi, ugala aegu, tööd, sest mul oli järsku nagu Oli ka üle üldse oli teatripildis või maailmas nagu keerulisem aeg, siis see kandus ka kuidagi vabakutselise ellu, et aga siis jälle sellest tulid mingid uued tuled, uued suunad, uued inimesed ja välja läks nagu pall veerema. Ja ma tunnen, et siimaani see vool mind kannab ja ma võtan selle voolu vastu. Ja see ei olegi läinud ju mitte ühtegi teise teatrisse tööle, vaid sa oledki sellest ajast saati olnud vabakutseline? Ja olen küll, jah. Ma ei saa öelda, et ma valetisin, kui mul ei oleks ettepanekuid tehtud. Aga ma olen vabakutseline saanud töötada praktiselt kõikides teatrites, kus ma olen tahtnud või mis meil Eestis on olemas. Ma olen ääretult tänulik selles. Mul nii kifte lahedaid projekte, nii mitme erineva värviga, nii paljud erinevate kolleegide näitletega on selja taga ja ei näe põhjusi, miks ei võiks elu sellises tempos või taktikepi järgi nagu kulgeda. Kas näitlejatel on nii, et sind ikkagi kutsutakse mängima või sa ise saad siis esitada ka oma soovi, et näiteks ma tahaks selle inimesega koos mängida. See sõltub inimesest. Jaa, see sõltub inimesest. Loomulikult olen ma kuidagi vestelnud inimestega või rääkinud, et kuule näeb midagi võiks teha, kui see nüüd jutukäigus kuidagi kiftilt tulnud käiguks, siis küll see mõte ka idena ma läheb. Või kui sa on olnud sellised aegu perioodi, kus ma ei pea vaatama, et mis ma teen, kuidas ma teen, vaid lihtsalt ma olen võt seda perioodi ma olen ajas nagu mõõtnud, kui tuleme tagasi selle juurde, et kas sa oled vaadanud mingit kvadraat, jah, siis mul oli elus oli 6-7 aastat, kus ma tegin non-stop nädal aega oli puhkust. Et see üle töödanud, ma olen küll ennast mitu korda, see on nüüd teine teema, kui me jõuame vaimse tervise asjani, et seda on just teinud küll mitu korda, et lihtsalt lõhke ennast tõmanud tööd ja kõike, nii palju kõike tahad tootult hästi teha, igalt poolt on nagu hea feedback, et või kust vähem, kust rohkem, aga sa tunned, et yes, I want to do it, everything, ma tahan kõike teha, et see sõltub, jah, et see sõltub, et ma ei tea, kas ma selline inimene olen või on mul äkki siis vedanud, et ma läheks kuskile ukseda koputama, et ütles, kuule, sorry, ma ei tea, mul ei ole, ma ei oska midagi teha ja või noh, tegelikult peabki hästi palju ise tegema, no. Ise ennast pushima oma asju ja andeid ja küll seda tööd märgatakse. Ja. Kas see üle rabelemine, üle töötamine on ka vajalik Eestis või elab näitlejana ka täitsa rahulikult ära? Jälle sõltub. Vabakutselisena ikkagi sa oled ise enda peremees. No. Et kui ma oleks teatri palgal, ütleme, tööl ja nüüd see sõltub ka sellest töökoormusest, mis mul teater nagu ette siis ütleks või teeks, siis mul on tunne, et mul ei ole aega võibolla või läheb aega, see läheb millegi arvelt. No. Et vabakutselasena mul meeldib see, et kui mul ei ole töid või projekte või mingit tuure konserte asju veel ei tõmba mu kalendrid nagu ütleme täiesti kinni, no võt, siis on näeb mind tihti jõusaalis ja või kuskil rühmatrennides ja siis ma mängin pilli, ma kirjutan muusikat, mul meeldib mingid niisugused asjad ja ma lähen hea meelega kuskile reisile, ma olen põnnidega käime kelgutamas ja ma võtan elan mingit sellist elu, sest kindlasti tuleb jälle see periood, kus ma ennast jälle totaalselt rihmaks ja üle töötamisega tõmban, et siis tuleb kuidagi see aeg nagu targalt
maandada. Ma mäletan, mul varem oli tohutu hirm ja stress küll selles, kui sa oled nagu orav ratas ja harjunud nagu jooksma ja siis sul järsku oli nädal kaks vaikust, keegi kuhugi ei kutsunud, midagi ei olnud. See sul sõge esimest kaks-kolm päevaselt tundus nagu midagi on viga, kas nüüd nii jääbki või on, läheb kuidagi nagu elu edasi, ei ka läheb, oh jes, saab jälle tööd teha ja tohutult kuidagi, oh, kui see umbes ära vaid, see oli nii tühi tunne, mõtlesid, et sa oled ühiskonna vaenlane või mida ma olen kõik halvasti pahasti teinud või hakkasid oma mingit hirme peas looma, et praegu kuidagi, ma ei saa öelda, et on kõike hästi palju, mul oli väga töökas suvi seljad, aga ma kuidagi kulgen niimoodi, et ma mingit hirme ees või ootuse-lootuse, nagu ma ütlesin, ei näe. Ja. Kas on olnud hetki ka, kus sa oled tunnud, et ma ei taha seda enam teha? Jaa. Need on olnud küll, jaa. On küll. On. Mis hetked need on? Kus sa vihkad, või mitte vihka on õige sõna, või mõtled, mille nimel, mille pärast või miks ma seda teen. See on siis, need võivad olla siis, kui sa oled laine harjal purjetanud ja siis on elu või mingid muud asjad toonud siia purje kuskile masti kokku panud natukuseks ajaks. Ja... Mis need hetked on olnud, kui sa näiteks mõtled kas selle peale, et okei, meedias on näiteks olnud just haasmas suured ägedad reklaamid, värgid, särgid, artiklid ja tegelikult sa ise sees oled teadnud, et ei... See ei ole see. Kas on sellised hetki ka olnud? Jaa, aga see on järelikult siis minu enda sees. No. Aga mis need hetked on olnud? Kas sa tagant järele? Võibolla see ongi see, et sa töötad ennast üle. On üks igati loogiline nagu asi, kus sa nagu oma, ütleme, närvisüsteemi, une ja mingid muud asjad kulutad kuugi ära, ei oska... Need, sa ei ole annud neile aega lihtsalt nagu taastada ise endale ja siis sa võid hakata seal ületöötamise või ajal mingid asju südamesse hinge võtma. Loomingu inimesed on kindlasti tundlikud. Minul tundlikus on avaldanud selles, et ma olen neitsi tähtkujus, vähemalt nii on mulle targemad inimesed öelnud, et ma olen võtnud jah mingid asju sellel hetkel nagu hinge ja hakanud midagi praadima või panema oma mingitele tegemistele mingit sellist hinnangut, mis ei ole adekvaatsed ja siis kuidagi võibolla üleväsimuse ja millegiga hakkadki neid umbes uskuma või genereerima ja siis juba lendavad pea kohale mingid teised asjad ja siis jälle puhkad ja siis vaatad, et ei ole ikka nii ja tuled kuidagi mängu tagasi, et eks see nii käib. Ja. Kui ma vastasin nüüd küsimusele? Ei, ma ei saanud päris täpselt vastust. Ma võtsin, et äkki sa tood mingisugused konkreetsed olukorrad välja. Lihtsalt huvitav on teada. Ootu, kuidas sa küsisid? Ma küsisin, et mis on olnud need hetked, kus sa oled tunnud, et sa ei taha teha näitleja tööd. Ja tegelikult ma tahaksin selle, ma küsin kohes jätkuküsimuse ära, et kuidas sa nendest välja oled tulnud? Võibolla siis, kui ei ole tulemusega rahule jäänud. Ja. Et ma olen nagu... Ma ajan taga ka mingid väga perfektseid asju või ma tahan, et mingid asjad oleks väga, ma ei tea, et mitte keegi ei julgeks isegi mingit kobinat minu suunas delegeerida. Et ma tahan, ja, et kõik oleks väga hästi ja kõik võtaks selle kuidagi kahel käe vastu. Et kui ma ei jää selle tulemusega rahule, kui ma olen sõltunud või pidanud olude sunnil midagi muud tegema, mis ma tunnen, et ei ole see õige, siis seal võib tekida see, et that's not me nagu või ma ei ole selle tulemusega rahul olnud, mis ma pidin tegema, siis võib paned endale jah selle niukse plaastri või hinnangu peale ja siis sa mõtled küll ja olen pikalt marineerinud küll, et kuna ma ei taha seda teha appi, see on nii armutu, see on nii evaõiglane, see on nii raske, kuidas ma siit nüüd mingi edasi saan, aga ei, kõik asjad jälle karastavad, teevad paksu naha ilm ja küll elu annab sulle jälle võimaluse, et... Eks siis see tuleb ikkagi sinu enda seest, mitte jaa. Nii väga väljast, vaid et sinu enda seest. Eks ta kajastub võibolla ka väljas, eks ta ja siis sa veel, kui sa oled veel tundlik nende noolte suhtes, siis sa jälle kindlasti võtad need nooled nagu vastu, aga laiaslaastus see tuleb ise enda seest ka, jah. Et jah, võibolla need, kui, aga õnneks neid näiteid elus ei ole palju teha, kus sa saad öelda, et kuule võt selle asja üle ma... Tea, mis uhkust ei tunne või, et ikkagi neid asju tuleb osata rohkem hinnata, mis on olnud success ja sinna oma fookus nagu suunata.
Lisaks oma näitleja rollile on sul siin success ka ikkagi muusikamaailmas. No, eks ta oma suuremat successi ja ukse lahtilöömist nagu ootab, aga sisetunne ütleb, et on mida oodata. Kuidas sul sa sellesse maailmasse sukeldusid või miks? Siin ei pea, ma arvan, põhjust nagu kaugelt otsima. Olles Kukerpillide orkestripoeg. Terve orkestripoeg. Ja no nii nad vähemalt ütlevad, et sa oled Jüssi orkestripoeg, et tunnen kõiki poisse, ütleme siis nii. On mul isa jakka seal juba 37-36 aastat mänginud. Et sealt on mingi pisik mulle kaasa sündinud ja, või kaasa antud ja muusika või pillimäng, see on käinud asja juurde ja seda ma olen kuidagi ise mingitel eluperioodil rohkem sinna on see mulle nagu teatritöö kõrvale pakkunud lahedat vaheldust ja siis mingi, et kuidagi on nagu teatritööle võtnud, me oleme sellist mõnusat mängu nagu oleme elus mänginud ja küll ta jälle kuidagi tuleb mu rohkem elust. Ma olen muusikat igatsenud küll peale COVIDit või kui meil uksed kinni läksid, siis seda on olnud natukene vähe küll. Võibolla paljud inimesed, kes kuulevad, ei tea, et sa mängid mega hästi trumme. Kust sul selline instrumendi valik? Kõigepealt aitäh tunnustusest. Võta heaks. Trummi mänguga jälle ei pea põhjust kaugelt otsima. Mul isa tegi huvikeskus Kullosse rajas trummi klassi või trummi õppe, mis on seal nüüd siia maani. Ma olen ise ka seal 5-6 aastat õpetanud õpilasi. Nüüd ma olen siis, ütleme, õppetööst olen puhkusel. Aga isa tegi selle trummi klassi või isal oli puhkpilli ja orkester, kus oli trummid, mida ma käisin isal töö juures lihtsalt, siis hobi korras lihtsalt, samal ajal kui ta oma mingit tööasju tegi, noote korrastas või ma ei tea, valmistas midagi ette, käisin mina tal siis kõrvakilasi traumeerimas, ütleme siis nii, või proovile panemas. Ja sealt ma sain nagu esimese, see on see asi või selline instrument on üldse olemas ja selline võimalus on mul käisin isa juures tööl, siis ta hakkas mind nagu sinna tööle kaasa võtma ja ma hea meelega natuke kolkisin seal. 6-7. Klass siis olid juba, ütleme, Jaan Varts, Robert Vaigla, kes meil veel seal oli, Antsarv olid niisugused klassikamraadid või koolivennad, kes ütlesid, et nüüd on aeg teha nirvaanat ja koolipidudel hakata üles astuma. Siis sai midagi seal pusitud, siis sellest muusikalisest kollektiivist mina kuidagi taandusin, nemad läksid edasi, tuli selline kollektiiv nagu Recycle Bin ja minul trummimäng jälle kuidagi taandus ja ja siis ma kuidagi keskkooli ajal, meil oli meil mingi kollektiiv, millega sai jälle proovi tehtud ja madistatud ja kuskile noortebändi poolfinaali või finaali me jõudsime, ma mäetan. Siis mul oli juba oma trummipulkade kott ja oma taldrikute kott ja mul oli juba niuke mingi väiksed asjad olid soetatud või isa aitas mul soetada. Siis ma käisin isa seda puhkpilliorkestrit vahepeal aitamas. See oli siit toredad umpa-umpa loodalid. Sellel ta peab silmas kollektiiv nimega Kukerpillid. Ei, Kukerpilli veel ei pidanud. Isal oli toonali veel ka selline, nüüd see on vist Eesti raute puhkpilli või segakoor, ma ei tea, kuidas see nimetus seal on, aga toona oli see puhkpilliorkester Saunamees. No võtta, siis seal oli tihti lugu, oli millegi pärast trummar või nende trummar oli kas mingite muude asjadega õivatud või oli haige ja siis väike või noori üskis teda seal ka asendamas, aga see ei olnud minu muusikastiil, ma ei tunnud ennast seal kuigi hästi, aga mingi takti tunnetuse ja mingid asjad ma sain seal kindlasti. No. Ja siis lavakapäevil öeldi ka mulle, et kuule just sina pead ainult trummi mängima nagu ja ma ei saanud aru, nagu ma olen siin, mul on teine töökoormus või mingid teised asjad, ma olen kuskil võibolla ära ja mis teie tahate ja nüüd veel see ka. Teen jõuluvana. Ja siis ma hakkasin seda trumme seal lavakas kuidagi põristama, oli mõnus tunne, siis jälle läksid pill kuskile urnanusse, ugale päevil ma harjutasin, siis tulid mingid lavastused, kus ma pidin trumme mängima. Kehastuda Raudmeheks, Gunnar Grapsiks, siis juba järgmine lavastus Draamateatris, sinul on Meretäis Hirmu, Lauri Lagle lavastas selle, seal ma pidin trumme mängama. Et ühesõnaga tulid niisugused lavastused ellu iga natukse aja tagant,
kus pidid hoidma süsteemi kuidagi soojas. Ja ma olen saanud 2-3 korda vitsa endal või lubanud endale vitsa, et oled need pulgad ära nagu pannud, et oh, siis tulevad teised projektid, kus ma nagu umbes sellega ei pea just kui nagu tegelema. Et miks ma ennast üle töötan või üle mõtlen, et seda ma võin teha lihtsalt hobi korras. Ja kuni selle hetkeni, et ma sain aru, et kuule, siin asi enam hobi ei ole. No. Et ma mäetan see Raudmehe lavastus, seal oli selline trummar Jaanus Salm, kes on mul väga hea sõber, kes oli ka Gunnar Krapsil nagu trummar. Ja Jaanus ütles või nägi seda, et ütles just nüüd siin on vundament, sa oled vundamenti peksnud nüüd. Et nüüd te hakkad kütet tegema. Ja siis peale, kui see Raudmees sai tehtud, ma sain kuidagi väga palju sellist sisemist jõudu, sisemist kindlust. Mul käisid kiftid lauljad inimesed vaatamas, kes ütlesid, kuule mees, see vokal on sul juba niuke, millega peab tööd tegema meil ja kütma edasi. Ja trummimäng on ka. Siis ma tegin korra nagu ületöötamisest pausi puhkuse ja mia meil on endukane aega. Ma tean, et ma ütlesin sulle üheni, aga tegelikult kaheni. Et, et siis ma tegin jah endaga kuidagi nii, et ma mäletan, mul oli seriaalitöö, mul oli mingid etendusi, aga mul ei üldis sellist 11.3. proovigraafikut ei olnud. Ja ma tegin ise endaga 2 aastat tööd ja tegin 2 aastat, siis endale kuidagi nüüdse iseseisva magistratuuri, käisin hästi palju hääleseades ja mängisin, katsusin trummi mängida nii, et 100 tundi kuus. See oli minu nüüdke minimum. Wow. Alla selle ma ei lepinud, jah. Ja ma sain teha sellist asja pea 2 aastat, jah. Ja siis ma sain aru, et see trummi mäng, ütleme, või peale aastat, ütleme, et kui ma olen trummi mänguga vormis, siis ma olen ise endaga ka kuskil kihtimas ja paremas kohas. Nii kui mul on trummimäng kuskil, ma ei tea, mingil vedelal kujul, no nüüd ta ei ole pikki aastat nagu olnud, siis ma võin ise endaga ka olla mingi niuke laiskvorst. Et jah, see peab olema nagu soojas ja seda ma soojas hoian, jah. Mis sa ütled inimestele, kes ütlevad, et ma ei saa, ma ei, ah, just siin on lihtne vaata? Ei, kõigil on olemas. Nii palju, kui ma õpilaste puhul, oma õpilaste puhul näen, kõigil meil süda lööb, meil on oma, we have our tempo, everybody has. Et kõigil on meil oma rütmitunnetus olemas, sellega sa oled siia ilma sündinud. Aga õpida selgeks A ja O, minna sealt veel edasi, see lihtsalt nõuab tööd. Et iga instrument, et temaga sõbraks saada, no sa pead temaga olema kihlunud või laulatunud või temaga natukene aega koos olema selleks, et koos siis edasi minna. Et sellise, ütleme, baasteadmise vundamendi, selle mul osad õpilased omandavad 3-4 kuuga ja sealt lähevad siis raskemad harjutused, mis juba nõuavad natukene rohkem distsipliini lihtsalt sinus endas, mida mina enam ei saa utsitada. Vaid see on nüüd sinu töö nagu. Et tegelikult on kõik olemas sellise A ja O, tuleb minu juurde inimene, kes oli trummipulka käes hoianud, meil läheb 45 minutit aega, et oskab seal juba kõige lihtsamad piiti ja kõige lihtsama preigi sinna otsa panna, see ei ole raske. Aga sealt edasi tuleb jah teha tööd, et mul on seal huvikeskus kullas on kapis, on minu viimase mingi, ma arvan, 5-6 aasta noh, kas katki löödud või puruks löödud trummipulkade kogus, jah. Ma haksin nagu selle järgi vaatama, et palju ma teen tööd või palju ma mängin pilli või. Ja siis see kogus on selline, et kui peaks olema tulevikus endal oma iglusaun ja seda on vaja puuküttega nagu kütta, siis ma arvan, et seal saavad väga paljud sõbrad saavad väga hea leili ühel pikal sauna festivali päeval. Isegi see saunamees, keda sa seal puhpilliorkestris asendsid. Ma arvan, et terve saunamehe orkester on sinna sauna oodatud ja kõik saavad jää leili. Enne kui me liigume edasi, siis viimane küsimus muusika koha peal. Sa ütlesid, et sa arvad, et uksed veel avanevad selles osas. Et mis unistus on muusikaalselt? Ma jätan sellele küsimusele praegu vastamata, aga ma siiralt loodan, et ma saan, et te saate vastuse kätte äkki ajas või. Et see vastus tuleb ise minuni. Ma ei taha, et teda välja reeta. Täiesti okei.
mul sees mingid asjad on, mul on hästi kihtid mingid, noh, ma ei taha täpsemalt öelda, mul on mingid mõtted asjad ja nagu ma ennem ütlesin, uks on kuidagi selle koha peal teinud nagu lahti löömata, et aga ma seda ust juba näen, mida lahti lööma peab. Me oleme rääkinud nüüd sinu näitlejakarjäärist, sinu muusikukarjäärist ja eks me alguses rääksime sinu seest kõige olulisemast tööülesandest, ehk siis ülesandest olla isa. Mis on, kas on mingid nipid öelda noorele, vanemale, mida sa ise praegu tagantjärele mõeldes mõtled, et damn, seda oleks saanud teada? Inimesed on individuaalsed, see, kõigil on oma mingid asjad, kõik õpivad, kõik on protsessis. No aga sul? Noore isana, ma mäletan, mind töö on viinud väga palju eemale nagu kodust. Ma olen samal ajal, kui Miia mu ellu tuli, ma olen ju paraleelselt püüdnud ise ennast ju ka kuhugi veel nagu ajada või karjääri nagu mööda redelid veel üles turnida, et see aeg või see tasakaalu leidmine on olnud küll nüüdke pikk protsess, aga see aeg, noh jällegi, kuidagi mul on niimoodi, et kui oled kuidagi eemal olnud, siis kui see aeg tuleb, siis see aeg tuleb teha ka nii kihvtiks ja põnevaks, et sest mina olen ju täpselt samasugusest, ütleme, noh, väike Jussi on ka tihti lapsepõlves oodanud issit, noh. Et issi on mul käinud paljudel kukarpilidega, paljudel reisidel, olnud pikalt ära ja harjunud sellega või näinud seda, et oh isa kuugi läheb lennujaama, põnev reis, nii ja nüüd oleme siis emme kanda jälle 2-3 nädalat või 3-4 ja siis issi tuleb. Et mul on ka viinud töö mind ära, aga see side või suhe ei kao ju kuhugi. Aga mis noortele vanematele, ma mäletan, et noore vanemana, sa tahad ju ainult head ja oled kuidagi hästi ettevaatlik aga samas on see tagantjärele põnev on seda näha, et kui sa näed, et noored lapsevanemad küll on muretsevad kõikide muude asjade pärast, siis kui tuleb teine lapse, saad aru, et joh, kuule juba oluliselt chillimalt või lihtsamalt saab kuidagi asju händeleda, et aga see, mis sees või peas toona võis toimuda ja kus, mis oi need mured, hirmud, oi, kõike võis juba ka, noh, et ma arvan, et kuidagi iisilt või ma ei tea isegi, mis laste, noortele laste vanematele nagu soovida, et kõik õpivad ja õpid ka see protsess lihtsalt kuidagi nagu vastu, ja laps õpetab teid ka. No täna nad on juba niimoodi, et sa vist väga palju nende pärast muretsema ei pea, aga kui sa vaatad ühiskonnas ringi, kas on midagi, mille pärast sa tunned muret? Mis puudutab lapsi ja... Üldse meie ühiskonda Eestit kui sellist. Kas on mingid murekohad, mida me reaalselt... Tema vahepeal, vaata, kui on ees, ütleme see, meil pandi uksed kinni ja tööd ja asjad läksid ära ja siis varusid endale koju mingitel kummalistel põhjustel liiga palju purgisuppe, veetsepaberit ja makarone või said aru, et mis meiega kuidagi tehaks või on, et vahepeal nagu tajud seda, et sellist nagu ühtset ei hoita nagu kokku, vaid mingit nagu vaen ja mingid positsioonid ja sildistamine ja mingi selline asi või reeglid ja teineteise õpetamine, see on nüüdke, see on, noh, ja kui sa oled ise endaga kuskil võibolla mingis tundlikumas ja negatiivsemas kohas ja selle võtad kuidagi endasse, vaatad samastud või kuidagi, ma leian, et kuidagi jah, tuleks hästi ja hästi kuidagi hoida kõigepealt ise ennast hästi rahulikult ja seda või rahuks jääda või, et inimesed ei toimiks selliste madalate ja emotsioonide või mingite niukeste pindade pealt, ja et võibolla see kõik on nüüd rahunemas, võibolla see kõik on nüüd nagu selginemas ja elu ju kuidagi läheb lahti ja värki, aga vahepeal oli küll tunne, et mis toimub ja mis see kõik inimestega teeb, ja kuidas me sellest nii-öelda kahte leeri minekust üldse võiksime üle olla, sest praegu ongi ühiskonnas nii palju temaatikaid, mis lükkavad nüüd ühele või teisele poole, sa ei saa kuidagi seal keskel neutraalselt olla. Aga tegelikult saab, mina olen sinna nagu katsunud kuidagi jääda, ma ei taha valida mingit positsioone või hoiakuid, ma tunnen, et siis,
siis ma kellestki midagi sõltun või ma lähen kuhugi suunan oma energia kuhugi. Ma jään kuskile neutraalses sooni, mul on endal nii lihtne ja tarbin meediat ja kõike nii vähe või tarbin seal seda, mis ma tunnen, et on minuga kuidagi heas kontaktis, et aga vahepeal oli jah, kui olude sunnil kõik uksed asjad kinni pandi ja sa pidid meediat tarbima, siis kõik kuidagi nagu oli niuke tunne, et mitte ei tee hommikuti maala pressis selleri maala, vaid ajusi loputatakse kuskil smuti aparaadis ja siis katsuselt selgelt ja rahulikult ise välja tulla, et mina vaen küll nagu inimestele võibolla südamele seda, et võibolla jõuluajal eriti, aga sellist jõulutunnet võiks kuidagi aastaringselt võibolla kuidagi püüda nagu hoida, et ei läheks selliseks sildistamiseks ja kadeduseks ja ma ei tea, vaen ja raha ja mingid niisugused asjad ei võtaks võimu. No, kuidas sina ennast hoiad, just kui me räägime vaimsest poolest praegu? Suve lõpus mul oli 45 etendust suvel. Mul oli väga palju nagu tööd, mis oli tore ja vahva. Ja siis ma kuidagi mingil hetkel ma sain aru, et juba uninumisega raskusi, ärkad rumalatel kellaaegadel. Oli troopika kuumus, meil on väga kiht suvi olnud selle taga. Mm-hmm. Ja see kõik kuidagi nagu lõksest nii, et ma tundsin, et okei, tööd on jälle tehtud. Ja nüüd ma tahan võtta sügisest aja ise endale. Et lisaks sellele selleri mahlale ja võibolla trummimängule ja mingid asjalele, ma olen väga tahnud või unistanud sellisest või ajast, et ma saan väga palju nagu käia trennis. Ja. Et lisaks nagu see hoiab ka juba vaimselt maailma väga palju nagu tasakaalus. Et ma mäletan, ma alustasin selle augusti lõpvi, septembri algus mingi 3 trenniga nädalas ja nüüd ma tahan saada minimaalselt selline 5-6 trenni ja nädala vahetusel ma puhkan, aga ma kindlasti ei luba endale patupäevist esiteks nüüd rokke, konserte või asju või mingid keikasi või asju, neid on esiteks vähem ja kui neid tuleks nagu juurde, siis on sellega kaasneb ka mingi stress, siis sa paned selle trenni arvelt kuhugi natukene jälle seisma, siis on juba sõbrad ja ma ei tea, õlle ja snäkid ja mis kõik selle nagu lifestyle juurde käib, et ma olen selle nagu kõik menüüst välja kraapinud ja ilgi tean olla, ma üks parimaid unesi või ütleme, uni on mega ärkamine on tore ja siis ja kuidagi trenn ja jätkusuutlikus ja distsipliin. Ja. Aga sa oled viimasel ajal päris palju rääkinud vaimse tervise teemadel ka avalikult. Mm-hmm. Kas see on sinu jaoks lihtne seda teha? Ei ole. Ja tegelikult see on ka ühiskonnas, ei ole seda lihtne teha. Nii palju, kui ma olen aru saanud. Et neid inimesi, kes aitavad su mõtteid ja murekohti nagu lahendada või leevendada, ka tutvusringkonnas vaata, et aja teine kord nagu tuledikuga taga või. Et kes saaks nagu asja tuumadele asjadele pihta ja on sellised väga vau ja kelle rahu sa hindad või tahad rahu saada. Et praegu ma olen lihtsalt on see vaimse tervise nõustamisliin ja kampaania on kuidagi nagu on väga õigel ajal ja väga tänuväärne üritus on nagu leidnud, siis mind nagu nii öelda selle saadikuks kuidagi valiti ja ma olen küll nagu väga tänulik sellele, sest sellest nagu avalikult rääkides see julgustab olema ise ennast ka kuidagi avatuma oma emotsioonide, mingite asjade, halvemate perioodide, hea asjade suhtes, et kuidagi enda vastu ausem. Ja siin kuidagi ennast jälle teinud paremaks versiooniks. Ma tunnen, et kui sa sellest teemast oskad rääkida, vaata, sa oled avatum inimene, mitte sa ei hoia neid asju ise endas ja ma ei taha mitte midagi rääkida ja öelda, et ma ei ole mitte midagi valesti teinud või ma ei tea, mille taha see kõik peita. Et sa saad nagu rääkida päris asjadest. Ja, et see, ma olen selle vaimse tervise kampaania käinud siin mitmes uudiste saates ja kuskil raadiosaadetest veel ja ma mäetan esimene indekas, kus oli ma ikkagi võrdemisi kinniseks ja kidakeelseks ja pealiskaudseks võibolla jäin. Aga sellel teemal võiks jätkata vestluse veel üks paar aastat. Tahaks täitsa huviga näha, mis juttu küsisust siis tuleb. Kas sa tahaksid midagi praegu lisada sellele eelmisele või sellele esimesele intervjuule, mida sa näiteks jätsid ütlemata? Vaata, see sõltub vaimse tervisest rääkida, see sõltub väga palju inimesest, kellega sa sellega, kelle,
kellega sa, kas sa julged sellest temaga rääkida, kas teil tekib hea kontakt, seal on nii mitu nagu faktorit, aga seal tuleb analüüsida seda, mis sina saad paremini teha või kuidas olla. Ma oleks pidanud ise olema nagu veel julgem, võtma ohjad võibolla enda kätte, aga ma ei heida ka kellegele mitte midagi ette, sest see on veel ütleme ühiskonnas, ütleme selline uus teema, millest me alles hakkame õppima nagu rääkima, et ja kindlasti see kampaania praegu avardab paljud inimeste silmaringi, et nüüd asi on üldse olemas, et näiteks eile, kui me Kanal 2 reporteris rääkisime, kus tervishoiu spetsialisti ja inimestega, siis mul eile peale Ritarei konsertid võõrad inimesed kirjutasid mulle, et mul on selline mure, mul on selline asi, mis ma saan teha, kas sina just saad mind äkki aidata? Ja kõik need olukorrad ju, mingid mustrid ju klapivad, mingid asjad on nagu nii tuttavad, et ma ei tea, kas mina olen nüüd õige inimene, aga ma saan kuidagi ju suunata või aidata või oled mingid teekonnad läbi käinud, siis on nagu tuttav, kus sealt nagu lahendus leida, et see on minu jaoks, ütleme, inimese psühholoogia ja kõik see, mis selle juurde käib, see on põnev, ta võib olla valus ja aus ja emotsioon ja ma ei tea, mis kõik seal on, aga ta on juba huvitav asi, jah. Ta on huvitav asi, jah. Mis sinu jaoks hetkel kõige valusam on? Ma pole ammu kurtnud. Pole ammu kurtnud. Ja ma ei võta kellegi teise valu enda sisse, mida ma olen varem teinud. Siis läheb asi ja teed endale liiga palju liiga. Inimesi on igasugused ja ei tohi kellegi ei tohi oma tuju lasta rikkuda. Ja. Ma olen selle koha pealt mingi paksu naha kasvatanud ja ma ei tea, mis mul valusam asi on. Ei ole, ei näe seda. Valu on mingi negatiivne asi ja kuidagi hea on olla positiivse vaibiga. Seda on väga hea kuulda. Nii tore. Ja ma olen täiesti kindel, et väga suur osa sellest on selle taga, et sa käid agaralt trennis. Kindlasti, ja trenn on nii, ma olen nii tänu või tänulik kõikide nende Nike challenge'itele, mis on elus ette võetud ja või tehtud ja ei kujuta elu ette ilma küll nagu sportliku liigutusteta küll. Ja. Nagu mis sina trennis teed? Kus sa käid üldse? Jõuksis, jooksmas, ratas, mis? Ütleme nii, et ma nüüd olen lähenenud sellisele mitmekülgsele kavale, mida kõike pakub My Fitness ja spordiklubi. et mulle meeldib sealt menüüst arata endale selline, ütleme, kui varem midagi kartsid Studio X-i või tundsid, et see on mingitele, oi, ma umbes, ma ei tea, teen endale liiga, seal ma kukun kokku, ma minestan, et ei. Ma tahan menüüs krabada seal erinevaid asju, näiteks Järve My Fitnessis on selline trenn nagu box, see on nii gift. Ma soovitan, ja kes ei ole veel käinud, minge nüpeldage ja tundke ennast seal, nagu kunagi kõik me oleme vaadanud peegli ees, et täna läheb giftiks treeniks või ma täna, ovad nüüd ma olen tahtmist täis ja mul tulid seal meelde kõik, kuidas väike üs võetis Arnold Schwarzeneggerit kuskil komando filmis ja kuidas ta valmistus, ma tunnen täpselt seal treenis ennast samamoodi, seal saab nüpeldada ennast tühjaks, gift kardiotrenn on tunda aega järjest tööd ja siis järgmine päev, ma ei tea juba bodypumpid, et saada selline üleüldine nüüdke lihasesse toonus. Studio X on kindlasti selline väga hea asi peale selleri mahla. Et sa võtad selle hommikuse selleri mahla ja sisse jooksed rävala Studio X-i. Jumale hea, sul pärast on ka organism on kohe kuivam, võt sisse sööd hommikusööki ja kohvi, see on mõnus tunne. Võime seda Sandra teha teisipäeval. Ma olen siis kahjuks maal, aga on mõni teine kord. No jah, mitte teisipäeval nüüd. Ma olen ka siis maal. Aga see on selline hea, nagu hea kikkan. Ja neid rühmatrenni asju on veel, kus võib läha. Aga siis mingitel päeval ma tahan lihtsalt teha toorest. Ja, nagu ütleme, toorest jõutrenni ja panna klapid endale pähe sõltud oma muusikast, mis mul on. Või siis ma lähen näiteks stuudios ise, ma panen oma muusikakõlaritest käima, panen seal oma diskovalgustuse ja ma viin ise läbi ise endale rühmatrenni. Oles seal küll üksik indiviid, aga produktiivne. Ja. Saan aru, et Nike väljakutsed sulle meeldivad, aga kas sul on silmapiiril ka mõni sportlik suur väljakutse hetkel?
Ei ole ja ma ei sea ka, ma annan ikkagi aru või mõista natukene seda, et mis number seal passis juba on ja ma olen väga rahul sellega, kus ma olen ja kus mu need nagu eesmärgid on. Ma tahan saada veel tugevamaks, atleetlikumaks, pruuniks ja saledamaks. Vaata, kui ilusad eesmärgid on juba seatud. See kõlab nagu mingi spordiala, mida ma tean. Ja see on bikini fitness on. aga ühesõnaga ma tahan seal nüüd end, mulle meeldib jalgpall on kist kardio ja jalgat ma olen mänginud ka väikse poisina alates, tali ujumine minu oks uus esi, hästi kift tali ujumist ma soovitan kõikide inimesed, kes ei ole, ütleme ka minul oli paar aastat tagasi kummastav see spordi, ma mõtlesin, mis inimestel viga peab olema kas tõesti ole mitte midagi targemat teha ja kui mind siis olude sünnil kuna ei olnudki tõesti mitte midagi muud targemat teha, siis ma viisin ka sammud sinna kuskil Noblessnerisse või Pikakari randa, et minna siis seda ujumist proovima ja see jälle ütleme niimoodi, et kõige lihtsamalt printsiipi pidi rääkides siis ju karastab. Noh, kui minna hästi lollikindla printsiibi järgi. Tali ujumine karastab, aga ta lisaks sellele kõik, ma sain mingitest seljanärvi pingetest, ma sain mingitest lihasvaludest, kui sa oled näiteks eelmine päev teinud raske jõuksi treeni, sul järgmine päev on lihased valused ja sa lood endale läbi selle mingi kuvandi või õigustus, et ooma täna umbes trenni ei viitsi minna. Palun mine tee see talisuplus ära, sa saad õhtul juba minna tegema peale. Ja. No võtta, et sellise... Ja mul täitsa nagu piisab, kui ma neid asju saan nagu jätkata. Nii kaugune siis, ma ei tea. No kui sa peaksid mingi asja ette võtma? No sul ju kõvad kolleegid Raivo Edam... Märt Avandi, kõik on teinud triatlani. Märt on mind sinna kutsunud, Raivo on mind sinna kutsunud. Olen ka mina sinna aga kutsunud. Aga ma annan endale mõista, et nii Märdi kui Raivo näol, kui ka sinu näol, ma ei ole, no kuidas sa mõtled, ma olen raske kondiga 91 kilo massi, ma ei jaksa seda jooksu distantsil nii kaua, võibolla ma jaksan, aga peale seda ma, või enne seda ma ei jaksa kindlasti 2 kilomeetrit ujuda ja peale seda veel ratas ka sõita, et mul ei ole see taipna ja mitte midagi ei ole halvasti, kui ma seda triatloni elus ei tee, aga tont seda teab, mis võib juhtuda, sest ujunud ma olen Kalevi spordikoolis või Kalevi ujumiskoolis 8 aastat ja ujun ma küllesti seda, sa Sandra ei ole näinud. Võt ei ole tõesti. Võt, mis kõik õpib siin. Ja. Aga no see, no proof, nii et... No seda, no meil jõuame. Seda on mida oodata. Aga meie jõuame omadega fänni küsimuste juurde. Võtame 2 tükki enne, kui me lähme soovituste nurga juurde. Sest neid rohkem ei olnud. Ei, neid oli rohkem. Aga ma võtan siit oma lemmikud, sellepärast, et ajaliselt on muidu varsti niimoodi, et tüdrekene sul seal. Ei, tal on okei, tal on sillega. Mia magab juba. Jaa, tal on sillega, jaa. Näed, vaata, kuidas ta on mõnus. Nii, esimene küsimus. Parim viis hirmude ületamiseks? Noh, ma rääksin siin oma koera hirmadest, ma rääksin siin ka mingitest asjadest, kus sa oma hirmud lood või sa sõltud kellegist, kes võibolla tahabki siin võibolla hirmutada, siis noh, lõppkokkuvõttes sa võid ju lasta hirmutada või äkki koeri kardatki ja kõik on kuidagi nii, aga need hirmud, need jäävadki siis niimoodi nagu siin taga utsitama ja taga jooksma ja siis sa jooksid nende eest ära. Ei, seal see jooksmine küll mitte midagi aita. Tuleb jääda seisma ja vaadata ümber ringi neile otsa või selle taha neile otsa ja kui sa vaatad neile otsa tükka aega ja seisad seal kuidagi 2 jalga maad ja vaatad, mis nad sulle teevad ja kas nad üld lasevad sind edasi joosta ja kui sa vaatad neile veel pikemalt, siis nad näevad, et see sind lihtsalt ei koti enam. Ja siis nad jätavad su rahule. Midagi sellist on see. Hirmudele kuidagi otsa vaatamine. Neil tuleb otsa vaadata. Ja päris pikalt. Teinekord pikemalt, valusamalt, aga seal raiski ei tohi jonni jätta. Ja. Need võivad olla jahnüksed, et ma olen ikka jonni jätnud, et sa proovid. Sellise tahtejõuga mitte midagi teha. Sellel tuleb kuidagi vaadata neile hästi rahulikult kuidagi niimoodi, et no mis sa nüüd siin tahad proovida. Tahad sa mind proovile panna veel? Veel? Ei, enam sa ei oska. Enam sa ei saa kõik. Et võtad, hirmul tuleb võtta ära relvad. Ja. Ja selle hirmu, minu mis parimaks relvaks ongi rahu. Ja. Nii, järgmine fänni küsimus. Mida ütleksid 20-aastasele endale? Oh,
oi, 20 aastane Juss. Oota, ma mõtlen, kus ma siis omadega olin. Oi. Aga vaat, kui me tuleme natukene veel mingitel teemadele tagasi, et kui sa oled ise endaga nagu raskes kohas, mida ma 20 aastasena ka olin, siis laastus, sellel hetkel, kui sa oled omadega raskus kohas, sul printsiibis inimesed jagunevad kaheks. Need, kes sind toetavad ja kellele sa saad nagu oma asja nagu usaldada või kuidas sa tunned, kelle lähedust ruumi ma saan usaldada. Ja need inimesed, kellele läheb korda see, et sa just seal oled, võibolla plaksutavad isegi käsi kuskil selle taga või naeravad. Et ma sellele 20-aastasele Jussile ütleks nagu näed, et võt need inimesed, sa katid ära oma elust. Ja katid ära oma elust terveks järgnevaks eluks. Sest need inimesed on mul ikka saanud mingid kõikeid kodarasse loopida küll nagu ja siis ma olen käinud võibolla isegi et nende heaks kiitu või tähelepanu saad, et äkki te olete siis paremad kui need inimesed, kes seal teisel pool on. Ei, osad inimesed ei muutu. Et ma 20-aastasel Jussil ütleks ka, näed, osad inimesed oskavad teha nüüd asju. Kõik inimesed Juss ei ole hea, nii nagu sul on lapsepõlves võibolla maailm sulle loodud turvaliseks lahedus kodus ja lastega kasvatad on siin kallistanud ja nõnnetunud, ei ole nii. Ei ole nii. Et need inimesed kati ära... Seda ma ütleks võibolla 20-aastasele Jussile rohkem, et koondu nendele inimeste juurde, kes sind julgustavad ja tugevamaks teevad ja ise enda paremaks versiooniks. Ja ära see teistel oma, ütleme, päheastud on ka veel hästi öeldud. Et ära see ise ennast nagu kuidagi neile süüa või tõgida. Fänn, Sandra tahab korra küsida. Nee, küsida. Aga see ei ole üldse alus teised fännid, küll ei saanud siin küsida rohkem. No nad ei ole siin, see ei ole teie podcast, sorry. Lihtsalt ühe nimega. Sinu kõige suurem Eesti, või sinu kõige suurem Eesti eeskuju lavadelt on. Kui sa praegu võtad, kes su kõige peale, kui sa mõtled kõige ägedama näitleja või artisti peale, kes su tuleb kohe esimesena pähe? Teda, kuna meil Märt võibolla jutuks tuli, siis Märdiga me oleme saanud teha küll koos mingid palju tööd, saanud koos elada Narva Jõesuus ja ütleme, et kui see Narva Jõesu aeg oleks meil praegu veel siin olemas või juures, siis Märdiga oli kuidagi koos lahe teha, kasvada, analüüsida, rääkida, olla ühel lainel ja... Ja seda ma arvan, või kahtlemata me oleme siiani, et vaatamata sellele, mis raskus elu võib tuua või ei too, siis Märdist on olnud küll kuidagi niuke, mingis mõttes ütleme sellise vanema venna roll või, aga selliseid väga häid kolleege ütleme või inimesi, kellega oled teinud asju ja kellele nagu helistanud, näiteks Ugala päevilt on selline fantastiline naisterahvas, kellele ma siia maan helistanud, kes on nii nunnu ja nii tore, ta on luulekomissaarov. Et lull on nii mõnus mõtikene, no ta on ka täpselt, kõikidest asjadest saab rääkima, ma hästi nagu hindan osad inimeste puhul seda, et meil on filtrite vaba kuidagi häbenemata mitte milleski kuskil oma sõnu kontrollima, ei, me lihtsalt suhtleme oleme ja peame teine teist kalliks, et Ugala päevilt kindlasti Luil mulle väga kalliks sõbrannaks sai ja siia maa need on. Ja. Tervitused Luulele ja Märdile. Ja nüüd on aeg soovituste jaoks. Jep, täpselt nii. Üks teos, mida iga inimene võiks tarbida, olgu selleks siis raamat, näidend, näitus, ma ei tea, podcast... Film näiteks, seriaal. See on hea küsimus. Ma lugesin ka seda küsimust, siis mul see kuidagi, ma ei osanud midagi nagu tuua olulist välja, et mis on minu elu siis kas niimoodi mõjutanud või kuidagi paremaks viinud. Ma vastan sellele üleüldiselt, et siin tuleb ja võttes kokku võibolla seda, mis me oleme täna rääkinud, et ma arvan, et sinu chance või sinu üks life või sinu elu, sa pead seda raamatut kirjutama, see on sinu teos, mis sa sinna kirja paned ja mitte midagi ei sünni sinna raamatusse läbi allaandmise.
siis jääb raamat poolele, jah. Või seisma. Et sinna nagu katsu nagu võimalikult palju kirjutada, et kui sa hiljem kunagi selle tagantjärele mõtled või vaatad, et siis sa näed, et kolle, seal on ikka väga palju asju kirjas. Seda ma käsitleks nüüd üleüldise teosena, et sinna sa saad panna kirja kõik, mis need raamatud filmid mulle individuaalselt meeldivad, kus ma teatris käisin, mis ma tegin. Eks siis oma biograafia. Jaa, jaa. Nimetame seda siis nii. Üks oskus, mida iga inimene võiks õppida? Oskus, no mina oleks tahanud nooremana osata oma emotsioone tundma õppida varem. Oskus hoida, oskus näha head, keskenduda heale ajal, kui on negatiivne või tahab negatiivne võimust võtta. Et see on ma arvan, oskus, ja, kuidas inimene pälvib või saavutab ise enda heaolu ja seda märkavad ka teised. Ja. Et oskus märgata kuidagi head, sellega samastuda ja seda väärtustada. Ja. Osad inimesed, ma ei väärtusta õigeid asju, vaid ajavad seal mingid muud asja taga ja mul on tunne, et ma ei tea, kas seal see success to happiness või mingi ise endaga heaolu ja õnnelikuks olemise retsept on, aga ei taga midagi ette, inimesed on erinevad, aga oskus näha head ja seda väärtustada. Ja. See on väga hea soovitus. Ja viimase asjana üks spordiala, mida iga inimene võiks proovida. Underwater rugby, ehk siis veealune rugby. Kus seda katsetada saab? Me olime lavakajal, olime esimene kursus ja lõpp läksime Helsingis, me olime vahetus üliõpilased, me õppisime Olympiastaadioni hostelis. Ma arvan, et see ööbimisasutus on siiamaani kõigile veel kätte saadaval. Seal on niimoodi, et seal on üks suur tuba, kus on 5-6 narivoodid. See meile kursapoistele sobis väga hästi, aga mingitel kummalistel asjaoludel seal hostelis ööbisid siis veealuse rugby maailmameistrivõistlust erinevad tiimid. Tegemist oli lollima spordialaga, mis ma üldse näinud olen. Ei, see ei ole see spordiala. See näitab seda, et on inimesi ja meel mõelnud põimuma pannud oma vahel spordialad. Aga sportimine kui selline, see on jälle individuaalne. Seal tuleb leida ise enda nagu asi. Ma ei oska öelda, et spordiala või jalgpall palun nüüd kõigile või massides sulgpall või vehklemine või see on kõigil inimene. Aga spordiala kui selline, mina väljetan jälle, võta see oma biograaf või oma teos ette ja vaata, mis need sinu spordialad on. Nagu keskendu nendele, sest neid on küll kindlasti igal ühel. Ma ei usu, et keegi ütleb, et ma olen täiesti, tal on kindlasti mingi pisik millekski olemas, kui sa oled tugitoolisportlane, on ka seda tuleb väärtustada, ole siis, jah, seal on küll teadmised rohkem ja asjad, aga ma ei oska niimoodi öelda, et spordiala millega kõik peaks tegema, võt ujuda võiks küll kõik osata, jah, ütleme siis nii, noh, selline, ma räägin Miale ja Madlile ka seda, Miale ma räägin juba päris mitu aastat, et lähe ujumistreeniks selleks, mitte et saada endale laiad õlad ja kala nägu, see ei ole eesmärk, vaid et saada baas teadmised, kuidas hüpata peakad, kuidas veest välja tulla, miks mitte osata natukene liblikad sellili, see on kõik põnev nagu eluks vajalik oskus, et mina tagantjärgi ka, ma vihkasin ujumistrenni neid võistlusest, ma olin esiteks kondine veresooned nähtaval kleenuke suure peaga poiss ja ma ei jaksanud liblikad kuidagi käsiselt veest välja tõsta, aga ma käisin seal ujumistrenni, see ma nii tänulik selle eest, et ma oskan suurepäraselt ujuda ja kui seda peaks ühel ehal päeval Sandra Raju nägema, siis ma arvan, et ta järgmisel vestlussaatel muust ei räägigi kui ainult sellest. Jussi liblikast. Ja liblikatest kõhus. Kus iganes nad siis on? Mul on tunne, et siit kohast on meil siis õige hetke pakkida kokku tänane podcast. Aitäh, Juss, et sa meile külla tulid. Aitäh kutsumast, nii tore oli, nii tore päev oli. Ja aitäh kuulajad, vaatad, et oite taas kord meiega ja järgmise korrani. Tšau! Tšau! Sportland, Be First Podcast.